Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima na mga ramoti kati-ati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriana hinaholongan di bagasan gori Tuhata Yesus Kristus jam 11:20 menit. Jam 11:20 menit. Ramukinan non di boha sada setengah jam mau marjamita. Buru tahe. Mau lihat maklam tepuk tangan mencoba nauk luar biasa. Ya dah. Jadi kadang-kadang memang ya buru ka parjamita lebat jepek jalaboido gejang. Dah. Alai memang tot di perbadi namar surui pede-pede baidah dah apa ladong na suara na organisasi tong na tapi itu suara ni tot di perbadi alani parjulu hupatadahu maju jerik wa kamanginang kenal maka sayang inna tak kenal maka tak sayang kalau sudah kenal maka akan sayang-sayangan dah ngatong. Kalau sudah kenal maka akan terbayang-bayang. Itu tuh. Hei sidon wae na lubanguni naruhamu menon. Marjabang muse, botak muse. Oh padita martulus manulang itu tuh. Maka sudah kenal maka akan terbayang-bayang. Au padita martulus manulang. Ngeliling manulang, dah. Mulai sana tubuh. Inata di sodon waeng inang bibil fururotong. Bibel pro nang borhat jadi bibel pro dotong naro muse di son dongan ninang bibel pro muse di dunga cari peni abang padita baru sama sirma minata tulu dihamidak danak bawa jalo ngapir duli-dulinya cude alai sada makalas tulu SD nya duli-dulinya alai kalas tulu SD masada jadi mau lihat ya mah di parsarata siam mati tido hamida alo do peita Jepang. Memang kalau ada beta Jepang parmati tido hame di matiti ima di Bukit Konde. Tadamu do Bukit Konde tahya kamangina? Dolo Sanggul yang tinggal di bukit. Sian hataido yang dulu Sanggul. Ya harus ya dolo Sanggul lamang padita doh inang bibel pero marhubat syakutanami. Alida ko boto mang nasi boto nasida Bukit Konde yan. Pinabua mak Bukit Konde do di sido tubuh dah di sido tubuh dainang na tumubuh nau berumutte do sarupa do rapak parna do na berbuh kami do ang padita jadi memang bahwa ima horwa bahasa kopola au namar hobas di ulau tasadarion wa ima horwa ala sama-sama nama buat bibil prohami jeroin nang pareses rupani ba tusima joamu amang lama johamu paperhaton inang bibel pro Eva inang sida ba songonima ni lu anak kapar suru anak kadamang do dainang jadi memang dang na pareses sau naing pareses do perak haduan ido perak tu haduan jidang nabi notoy darang nabi notoy ya jadi memang di ulat tasadarion mari tehite na paperhaton inang bibel pro Eva Susilawati buru nenggolan rap dohot amang nami yanak kon nami di son yanak kokku di son Cihotang odo pehita masih berengan tapi ngeganu pari hotu konven sepolah yahu amang pada dohot diri tuau ora sama nguda mang nasong ni rupan ikan tidak apa-apa lah ya kasih tonayan gotilok kudu halani. Ya, itu benar. Terus dua wadong di konven di distrik. Tapi ini baru pertama sekali. Tidak apa-apalah. Nomolo hulibat cuamak tidak apa-apalah ya. Las maroham disi libas holong ni roha doi. Libas holong ni roha doi. Alani ala namai wakili inang pareses doau. Kadamang dainang sahak ma tabeni inang pareses tuhamu saluhna. Horas ma dihamu saluhna. Mau lihat mari tu hatta
Barita nauli dihita di tonga-tonga di parsaurata di minggu sadarion topet nuaing di minggu letare ima natar surat di opat Musa bidu 20 sada memuka di ayat 10 sahat rodi ayat 20 hujah madihita kamanginang sonom maridok hatan itu hatta dungi borhat mahalak Israel siani jala Marsaro di Obed dungi borhat musena sida sian Obed jala Marsaro di Bonani Dolok Abarim di Halongonan todong ni Moab tukan habicaran borhat muse nasida siani jala Marsaro martopihon sungai Jeret borhat muse nasida siani jala Marsaro di Baribai sungai Arnon namar dalat di Halongonan namar haroroat cian partalpahan ni halak Amori ay Arnonido parbulatan ni Moab di holak-kolang ni Moab dohot Amori alanido ubay tarsurat di bagasa buku parporangan ni Jehovah mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akasunge di Arnon tole muse hapuasan ya kasunge akan nama baur tukan inganan ar jalah madiori di partalpahan ni Moab borhat muse nasida siani tubir sumur ima sumuri nanedok ni Jehovah tumusa papungu mabangsoi asa ahu mangalehon aik inumot tunasida ujui madiedehon halak Israel hatani Edeon bicat maho ale sumur maride taripar mahamu ima sumur nahinalin yakka iduk nasaut nidukir ni halak na sangap siap bangsoi marhite sia tukot tarajaon marhite sia naka tukot nasidai tahe dungi borhat muse nasida sian Halongonan tu matana jala sian matana tu Nahaliel jala sian Nahaliel tu Bamot jala sian Bamot tu Rura na di ladang ni Moab napatodong dohot pucuni Pisga panatapan tukan Halongonan di sido sahatna kamanginang yang mau dihuriat tah HKBP cacitong na dada hal na luar biasa molo mutasi ayaw pe ngapitu tahun na marhubas di HKBP Resort Kutajaya ngapitu tahun na do pitu dah saha tahu September di bulan Desember tahun 2010 sia di bulan Desember doau tu Kutajaya 2020 ada COVID 2022 COVID 1,5 tahun baru 2020 2024 2025 hampir tulus 1,5 tahun dopiau marhubas di sajtongna nah aliang ko tahun nong ngapitu di tanggal 5 tanggal 4 bulan Mei ngadio jako kami di Medan Resort Distrik Medan Aceh borhat mahami alan itu memang ada pola hal na luar biasa yang guaka mutasi di tonga-tonga ni huriat tah HKBP nungnya gabe sada bagian nih sian ngolu ni akapar hobas naguktiki di huriat tah HKBP alanin waing las doro hamuna pidai nang Bible Pro epa daw amang jutai dang pa buana me tang boy bezalo surat zakator pusat tang boy ya anomba pinatorang rupani aturanna sautiado dison do tacara temu pisah halai karena 1 dan 2 hal pinatorang penutuhita anggo soal itu dah lain waeng rupani ya memang di tonga-tonga ni ngolu ni hita hal lumo bi halap Batak ruas di HKBP saya mangolu do hata namadok buasa ikut cirang buasa mapajupang bolo ikut do cirang itu nasotar lupa honau dia kehatan asing pesasitong na didok doi
manuk di pialang genina kotek-kotek laho marpira sirang nama ale-ale lubian iman dia dihumuni kenang nakin dah. Jadi memang rosuni parsauran dia rosuni parsauran lesari lingon bisa-bisa saja membuat hati kita menjadi gundah gemulai ninna dah. Gundah gemulai dang marhaso abe ngadong nasubui modum ngalani parsauran doh inang bibli pro evaun dah. Berat mau apa inang adong gua menatangis sabe adong ikut tangis dah, ikut tangis tuh gitu pola dia nah udah nakin itu hal yang biasa do di HKBP tarengotu mutasi nah kamanginang nah hina holongan di doa mata sahalak filosof Abraham Maslow si Amerika Serikat ido ibana do sasitongna babua di tonga-tonga ningoluta di Portibion adong do 5 kebutuhan yang paling mendasar. Adong do 5 kebutuhan yang paling mendasar di sude jolma nadong di tonga-tonga ni Portibion. Nah perjuli do ibana kebutuhan filosofis. Kebutuhan filosofison mana kebutuhan lahir ibana fisiologis, kebutuhan fisiologis ima kebutuhan dihita sandang pangan ima kebutuhan fisiologis kebutuhan na mendominasi di tonga-tonga ning ngulu ni hita jolma sandang pangan papan imana perculu napa dua honaka manginang di do ibana rupan di tonga-tonga di ngolu tahun adong do kebutuhan rasa aman orang berhubungan dengan kehidupan sehari-hari itu alana mau di kota-kota besar ngadong babay naka tembok ni jabuna satu opat-opat meter dohok muse adong di siaha sakpam na namaruang belum mulus jolma adong di sini namaruang adong mabay naka ya security na luar biasa ima diguari kebutuhan rasa aman kebutuhan rasa aman jala musia kamanginang adong do muse kebutuhan kasih sayang kasih sayang ucap sitongna ima kebutuhan dicintai dan perasaan cinta terhadap orang lain. Kebutuhan cinta kasih, dicintai dan perasaan cinta terhadap orang lain. Jala didoa kamanginang kebutuhan napa opat tot casitong na penghargaan kebutuhan penghargaan sudah jolma do di tonga-tonga di Portibion membutuhkan penghargaan akamanginang akainata maju sukun mula kamata di jabu mangar rapak mangar kamu dilihat do penghargaan tu akinata na mga lopay dahan mga lopay jagal mga lopay deke bohado dok bulok ni atau mani bangam mak ya do dok luar biasa hoinang bah sedih do hoinang sedia do henang bersiajar tebuhi ada lopa-lopa molen na do akaina do akamata buhama pakila lambung hebang raknai gebelga ya do kamu akamak soni jujur tepu tangan cerita do akamataon kajol mana jujur do akamataon wae luar biasa ya kita perlu penghargaan kebutuhan penghargaan itu begitu perlu hitung-hitungan nih ngeluta penghargaan jalan para pudi do ibana aktualisasi diri jadi memang akka kebutuhan nasional rupani ngelubi di patuduh tuhatai di tonga-tonga nih ngeluta
salele kita adong di tonga-tonga di Portibion. Salele adong di tonga-tonga di Portibion. Tuhan sudah memberi kita kebutuhan-kebutuhan na lebih sian na kita pikiri. Lebih dari apa yang kita pikirkan. Sangat luar biasa. Asini rohani di Batadu. Nah, amanginang nomor dala duhita di tonga-tonga di Portibion. Songo perdalanan nih akan musafir di Parhorsihan. Gereja-gereja juga nomor dala do di tonga-tonga di Portibion. Di turpohonna ke di dok borhat siaku tau 2 tahun. Sian huta obet tu hutaon. Sian hutao dope tu pisahat tu pisga. Sahat tu moa. Luar biasa. Di patuduho do pardalanan yakana porseai di tonga-tonga di Portibiope tidak berada di satu tempat. Dan di sada inganan. Tetapi kita terus-terus morot. Sia sada tiki. Morot kita. Siap partikian na sada tu partikian na asing. Ido saridok sahalak filsuf ni halak Junani si Herakleitos. Ido ibana hidup adalah perjalanan. Hidup adalah perjalanan. Perjalanan dari satu masa ke masa yang satu. Perjalanan dari satu musim ke musim yang satu lagi. Ido do ibana kamangina. Kira songo naik idoi. Molo aik rupanya. Disadatik kiai kon. Ikut turun di mana sia gunung. Sah matua ke sungai-sungai kecil. Mamulus memana muse, kosah memana muse tu laut. Alai dung menguap lauton, air na di lauton, menguap air na di lauton. Di bawah nalugo memana tu kijang. Dung ibu nalugo tu kijang barpungu mai mana di si gabe awan. Dung ro awan ro maronggur poina ipot sama ibana gabi udah mamuse turun mamuse ibana satu laut menguap muse songonima. Hidup adalah perjalanan. Gereja juga adalah tetap berjalan, tetap dibaharui. Tahun transformasi ni Huriat HKBP di tahun 2025 harus berubah. Berubah. Songon kupu-kupu. Siya do tahe asal di kupu-kupu. Siya sian gulok. Kupu-kupu itu dari apa? Iya dari ompong. Bukan dari ompong, dari kepompong. Tang dari ompong. Tetapi itu dari kepompong. Ibu Tamura ide kepompongnya deh. Bersahabatan. Berubah ulat menjadi anu ide kau menjadi dah. Kepompong menjadi ulat, terus dia berubah menjadi kupu-kupu. Alerong do pesadanari. Wujud ni metamorfosis. Siat cipasing gabe ribur. Desian si pasing gabe ribur. Engkau kena kota na tubuh di kota, na tubuh di arang ibo to biasa si pasing. Anggo iba na jolo tiki mamuros pinabada do si pasing ni goreng me malu ni saok. Asa ke boha. Nyala kamar dorok. Ido satu pato iba lu bangun nih. Karena makanlah si pasing imah roen naroha ma. Tapi tidak apa-apa. Arahan di tahun transformasi itu harus kita mulai dari diri sendiri. Unang tagam berubah halak na asing yang gudirimsa diri belum berubah. Belum direformasi. Itu situ nih tahun transformasi. Asan wae ngamanginang hamuakan ayah holongan minggu letare sadarion
ima nakin ngotabigi lapatan ni letare ima marlas ni roha. Padahal minggu letare bahagian nih minggu-minggu penderitaan ni Tuhan Yesus doi. Kenapa sih orang Kristen ruas ni HKBP ikom marlas ni roha HP hita nganaing menuju tu ari panaonon ni Tuhan Yesus? Apa yang perlu? Tahalacon di tonga-tonga ni ngolutak. Apa yang perlu? Marlas ni roha hita alamanot tong dari bata manarihon ngulutak. Odo na balga nanaing say si barita honot tari tonga-tonga ni ngulutaw. Di sarihot de batado ngulutta saha rojo baso. Tuhan tidak pernah terlambat memberi ahanata hari koton. Odo sian istilah ni teologi di doi providentia di mulohia di bigihamu hata providentia di ima panarihonon ni debata diakana tinopana. Tuhan memelihara semua orang-orang, semua manusia, semua tumbuh-tumbuhan, pahanan. Nah, diciptakan di mana? Tuhan tidak pernah mengatakan tahun naroma hamu mangan ini dah kaya idok soni. Ala itu tuh jol maudo ngadi leho gudang gaya boha naik kurang gudang di sido benda masa gabe papangam mago hiado madang jok do husukun dia do natu magon papangam mago siap mago papangan. Alusi hamu dia do tumago papangan mago siya mago papangan dia do tumagon satabi hata maaf bursik mai molo ikon dipilit papangan mago toka Tuhata Yesus madok tumago dua manginang tuban wagi jak kamu tuk petelpang tuk pepeltong telpang pat mago sada tangan alai tuban wagi jak kamu unang kisikop sudah pamanganon alai itu dia tu apa naroko anggua bahu pilih do tu mago papangakon molekon soboy hurajai bagas tu ya kamangina tumago do peltong tumago do dang barpat bongo tu harajaung di debata daripada sikop lengkap semua tetapi bongot tu apa naroko. Tuhan tidak menginginkan orang-orang yang papang mago tumago do hita bui mango tapi birita sendiri. Nah akamanginang memang itu lasni rohano balga si halaconota di minggu letare sadarion ima karena Tuhan benar-benar manarihon membutuhi seluruh kehidupan kita, membutuhi seluruh kehidupan kita. Diasi do hita, dipalua do hita, dipasahat do tu hita. Domu tu topik ni persaurata di minggu sadarion didok Jahoba mangalehon aik hanguluan. Jahoba mangalehon aik hanguluan. Lapatan na di batado nagabe mual, nagabe haroroan ni hanguluan diau dohot dihamu. Di bata mangalehon haroroan. Aik. Ita do aik nagabe sada sian kebutuhan vital. Sada sian kebutuhan vital ni namangulu do aik di tonga-tonga ni pertibion. Godang do kamanginang ragam ni aik. Piga mari boto hamu gor ni aik. Sada aik susunan. Oh aik nasumar. Paduaon aik si budong alana parbugi kundiau ya
Ai si budong patulun ai kaha. Ai na bara. Ai na bara. Na pabato naik. Ai kanopan. Tai. Apa yang si honor rupane rihita. Adang dohala nama do aik si tio. Tu dia hamu tu aik mual doau. Bahasa do aik mual. Karena air yang mau pergi dia ke sana bisa diminum langsung. Itu mulai dok gawe tu aik mual. Adang do pemadok aik kaha. Ai udan. Oleh ai udah bodoh ini mani. Boy, tabu. Adong nama dok, mulai saya sering menginum ai udan gebo hameng. Adong nama dok gabe murai nak keropos kuliah do tulang-tulangon. Toho do nuangi. Tak kuwo to bah suku kamu makan napis tari. Dah. Adong do ai tau, adong do ai laut, adong do ai kamu senakin. Nih mai. Ai gula adong ai gula. Adong ai gula. Tadok nuaing sudena taguari macarikot dari tonga-tonga ning uluta. Begitu penting di tonga-tonga ning uluta. Begitu penting. Alai sada nekotakasi ngotota. Di saat kita meminum molota hidup pesudei rumang-rumang ni ai nataro nakingani tong doibana mabai kita segabe mawas tong do mabai kita gabe mawas ketika kita meminum semuanya itu duktainumi sudena kalau memang ido nang sinumun nyaka namanginumi adong di sinumon na wine ada tema dokoni wine na wi angwa ma do wine do hudokoni ayah do nene numona mang meloningo rupani iya mangope mamang nagenuaran na minuman wine enak sian itu kayak huboto wine ala itu tuh di suraton wine adong dope di do sinumoni whisky kamput bir do takkan asing adong ada kini turupuk to bir ale bir dah mula kami di Eropa bir BER majahayaha beer ini mula kami di Eropa mula dihita di Indonesia majahayaha mah BR mula BR dihita sa sitong na kami boru BR boru BR samosirin na to BR manurungin na itu tuh BR ya boru ale BR diturpukon ima sumur BR sumur itu nota BR diturpukon unsur nama carikot matutunu aing aik ditongani ngolutak kamanginang unsur nama carikot nang diakan aso mangulu perikot do aik tu isemeng tu mobil nata pangulu berkodo aik melosado ngai masa masuk dia di mobil mohok mak olo mak terbakar di masih pe di pabrik pe rikodo aik luar biasa itu alana memang sian naso sadar kita di tongan ngolut tahun yang go portibion natinopan itu hatta 2/3 aik do 2/3 siap portibion aik sianod duban na siadong lagu na terkenal di Indonesia nenek moyangku seorang petani dangin na pelau do idok ya saya pikir-pikir do rupani oh itu HP lapatan nate karena daerah Indonesia kebanyakan laut nenek moyangku alape laut oh nah luar biasa dan pinoto manorcune dina itu sangat luar biasa lagunya nah jala memang 70-85% pamatang tahun aik do
Tubuh kita 85% adalah air. Air. Setabi hata idolana. Mula dong mana hacit tangat tau rupani dia segala macam. Oh nudu semaragaik. Tiada lalahamui. Tiada dua ni beda kaya lalahamu. Nah, sini do binoto rupani bahwa tubuh kita ini 70 sampai 85% air. Air luar biasa. Itu nama masa. Maloholan 50% do pematang tahun aik. Ido nagi noran nanunga dehidrasi. Kudak kamu minum banyak-banyak. Ido sanina. Nah mengantisipasi ido hita di tonga-tonga nih ngulut tau. Setahun si Elia mangulu do hola naik diinum. Ima di sungai sungai Kerit. Setahun ibadah mangulu holan alan yaik do. Romak kepidos sigak menarui sada roti. Ditarui sada. Dia hidup hanya selama 1 tahun hanya dengan air. Ya luar biasa dua ikon. Luar biasa. Sada unsur nama cai vital fokok di tengah-tengah nih ngeluta. Odo-odolan di barita nauli di minggu letare sadarion. Ditogu-togu do hita laho makang ngeluh pabuah disarihot di batado hita. Disarihot di batado hita. Ditogu-togu di batado hita. Diparade di batado akka na rekod di tengah-tengah di ngeluta. Di tengah di perdalanata. Ay 10 satu ay 10 nomimay padari dahon. Dipasu-pasu, diramoti, disarihot di batado akka ngeluta. Ido pabahenan di batana macay patar. Di tengah-tengah di perdalanan ni bangso Israel. Duksaha nasida tu Moab, tu huta supa, do huta kanamangi huda paka huta na pinatorang na diturpukon. Di pasu-pasu bangsoi mar hite-hite akan narikot di tengah-tengah ni ngulu nasida. Nah luar biasa marhite turpuhon au tugari tajaha adorang seturpuhon marungutungut do bangsoi ala suada aik. Marungutungut do bangsoi ala suada aik. Musa ay buasa bodommu hami tuson na naik pidom do hami benommu ninna. Ujungna di parode batama aha. Parode batama aha. Ulok tulong api. Mamarguti na sida sama ramatian. Semarung tung to sarok kasyab inna. Iparguti na sida mate. Alero di bata ma dokter se Musa pajongjong ma patung gara-gara jolo di si. Ima tadda. Pabo amolo di na sida doi. Silang gana-ganani. Silang napataridahon tadda. Boy manasya malum. Siya pinargut ni ulukinin na. Adong mabangsoi, naulo, mamereng, manatap, ujung na gabi malum. Adong ko napadot sa tabi meong halala, ahana sa padodohonon ni, unak petahuin na, ujung laos mati. Laos mati. Kamanginang, manapatari daw tuhita, pabuha, na mangula do di bata, di tonga-tonga ni realitas ni nguluta. Na mangula do di bata. Di partikian na songod dia pe mangula do di bata. Di partikian do inganan space and time ninda. Di partikian do di inganan space and time na totu mangula do di bata. Di tonga-tonga ni ngulut tau. Di parade sude, di parade. Diboto debatado kebutuhanmu akainang, diboto debatado kebutuhanmu akamang, diboto doy. Idu alana saya tahap percaya Tuhan itu omnipresent. Ahate labatan ni. Omnipresent labatan na ima
Bagus, 100, tepuk tangan. Debatan atau porsiai ima omniscience. Ibu tamu dah kena lapatan ni. Aku peso botol lapatan di mana ngai. Jalan masa di do yang go Tuhan atau porsiai ima omnipotence. Dulu. Omnipresent, maha hadir. Di sadok nguluta. Sipata molo taula kaulota. Molo marungut-ungut kita terdijonggor do hita. Hita dulu sama mereng. Anggo Tuhan terus di bereng. Molo marukil hita, saya oleh hita tutukian. Ya nak kun wain sadar. Hal itu saya ada balas di rohaku. Iberek Tuhan tadui. Molo mangasang-asang kamata tuirata. Apa lo? Iberek Tuhan tadu yang kamang. Posro kamu. Jangan main-main kita ama ini. Ngakairang. Mula makasangi pe mutak kamate moto di bataroi. Ibu to deh. Dilihat. Tuhan melihat semuanya. Imam marhite-hite omnipresent, maha hadir. Omniscience, maha mengetahui. Ibu to deh sudah. Nadok kepeng tamang nadang. Nadong dope si panganot tamang nadang. Ibu to deh sudah. Apa cita-cita kita, apa yang mau kita inginkan, iboto di batari sudah. Tuhan tahu. Madang dapat dohodok kita nuaing di gereja di boto di batado. Di boto. Alanak karena mau dohodok akamang separat hati harus yang kijangon. Bagi kamu, unang mermiam pamu. Molo akan mau dohodok sono macarana. Lebak ditutor. Itu risongkak masa joloon Tuhan tak Yesus inna baru dak kolak katai coba kamu manaki medohodok dong nakin coba kamu marah. Jadi memang itu berbeda dengan orang-orang yang mengiakan firman Tuhan. Orang yang mengiakan firman Tuhan cepat itu ke bawah tapi lambat ke atas. Berbeda dengan kalau mondohondok di gereja itu lambat itu. Perjalanan ni Israeli indah perjamita misalnya rupa nih kan dalam macai haci do diai nasi ale toroma suara nagu kubah iro ilu bajulu padita namin nah udah mudah berita nih kan amang padita mapatorakon itu hita amang padita nah asan waeng upa jepek mah ngapas 20 menit merjamita au dia rahon barita nauli sadariod do ita sasitong na asa padauhon ungut-ungut itu ngatongan ning uluta anggola hoboto di HKBP mana gumudang ungut-ungut tetapi ungut-ungut di ruas nih HKBP adalah ungut-ungut na maripola so dia ada ungut-ungut na maripolaon Naos. Kalau diakoni sosial, kalau bangunan, maripola sudah dari padohan naik, maripola sudah itu. HP mana? Nama jaloi polana, kan hidung nuai. Nah, ini tidak apa-apa. Rekod manang boy do marungut-ungut. Boy do marungut-ungut. Boy. Songo dia be kamu coba rumah ni ungut-ungut naringgan. Roa bigion mulo ungut-ungut na maripolay. Mas. Ima. Am situ nami. Mas, asal selesai pertanyaan ikut heaven diurai. Memang untuk nama repolat dong. Tidak apa-apa, dengarkan saja. Tidak usah ada komen. Tapi gimana? Tatangi honi dok dengkian. Oh, itu oke nih. Iya si Maria di peop do hatai jala di pausor-husor di bagasar rohana. Amin batutu ima ido. Congon ido hita. Di godang di siu basata. Lumobi hita ruas nih HKBP
Kita dituntut doh hitarupani ungut-unguti unak patarida hotu donga jolma didirim sadiri mai alai tu hatta Jesus madok tangboi hala Kristen marungut-ungut karena ungut-ungut itu adalah istilah suka mengkambing hitamkan, bisa menjadi alat untuk mengkambing hitamkan, untuk mencari pelampiasan kekesalan hati. Itu alana saya pikir bahasa kambing hitam, bahasa dan kambing merah, manang kambing putih. Bahasa yang saya naruh hakku dok. Alena sida masih mabai kuari, ade. Ngolo halak nama rungut-ungut. Nabaga pe bodo dokoni gabe roa naroa pe bodo dokoni gabe buha gabe baga markin colong ripena nabaga pe bodo gabe di doki roa monang barungut-ungut kok ngeliat tuh sabe bicat du sumur ni jahoba ido nuaing turpuhom bicat aro lapatan ni bicat lapatan ni bicat apa bicat bicar malapatan na Ima luar biasa dia Kamanginang. Darida bicat Jepang memuncar aikna arugarnya meloro tanpa dibain tanpa dibain mesin memacar imai bisa muncul bicar imai idon waing ini nah ada wase na mangalehon aka pasu-pasu lumobi mangalehon naik song dari turpuhon Tuhan memunculkan air diaka parhorsihan dang dibangi do bang sui dope alai nunga di lehon debata nunga di lehon sangat luar biasa dang dibangi do dope nunga di lehon alani hagigiat do di Eropa ni debata maulaka ungut-ungut do di hagigion dang di halomoh debata rohani akka nama ungut-ungut ngalai hasabamon akka habengeton pos ni roha di bagasa seret ni roha ido no marga di adopan di debata ido no marga di Eropa ni debata atau naparpudi manuai si pasahato na Kamanginang. Jangan-jangan mungkin kita semua adalah orang-orang yang mudah emosi dan mudah bosan. Jangan-jangan hitak kajolma namura emosi namura maruntungut tuh hitungan nguluton. Tersinggung sedikit terboha meruntungut muruk marah tersinggung Saudi langsung meledak menyalahkan orang lain tuh saya nabodo tu istri nabodo tu donga caulaun nabodo tu dak danak nabodo tu akan donga cakator bisa saja bahkan nang tu aka perabuk rumah tangga pe bodo aka jual magai maha gay marungut-ungut tu aka perabuk rumah tangga habang nasumar habong itu aka perabot perlepar hobuti apa ini mo aduh namu bah dang denggani tetapi berhati-hatilah ketika kita bersungut-sungut kita sudah masuk dalam sebuah perangkap nama ngaraho kita asagabe jolma sifar dosa
atau gabi akka batangay na mangulu mahita ka manginang. Batangay na mangulu. Batangay na mangulu. Alam matan di batangay na mangulu. Dari dalam hatinya akan mengalir mata-mata air, sumber-sumber yang dapat dinikmati oleh orang lain. Sianom mau ban na husukun ruas ni huriatta ditiki sari-hari doa kamanginang tabu ilalahamu na manguluon. Kamat tamajo. Ditiki sari-hari doa kamang tabu ilalahon na manguluon. Ditiki mo do merengek. Alang na marukor na songoni. Adong do ukur na mangasangi. Adong do ukur na malipis-lipis. Aps. Aps. Alay adong do ukur na saya turu tu hepeng pikiran na ganupar. Ringgits. Ringgits. Nah, arong gue macam-macam deh kamanginang dah, macam-macam. Tetapi amanginang record do na lusat tadi tiki sari-hari makamang dabu ilalaho nguluon. Nak kidi tiki modom sudah. Kubai putin na putin tulus tonga. Tiki sari-hari kamang itu ilalahamu dabu nguluon. Pete mabikiri ya kainan nami majo. Tiki sari-hari kainang dabu ilalahamu nguluon. Ditiki martangiang. Bisa. Alay putin onom ko mapituro inang do beda. Ano malalaha mo to pasar, tormartangyak kamu di siya letabungun doon. Romak kajol may bamay rako kamu. Nasa mga languba do pehoroaan. Na, jangan ilakukan itu di sana. Di kamar maing, di patupa. Hato pa mo peti sanga say jami taon. Ditiki dapat cuan, bagus titik dapat rezeki mantap puten nonom koma dulu dan ngarok kamu botosa saat kapan hidup ini indah enak bagi kita tiki sehat tiki so sehat dak tabungulukan kupapedek mulu dia usah diri. Hidup ini enak dan indah bagi saya. Jikalau hidup saya menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Toho doi. Hala nang paditay na madakoni. Iro murah. Coba bayangkan. Mamorah wakama godak kepengmu. Alay sitihaan. Naja. Wala katani do si baby bigiyom. Naja, masay. Terpapilit. Song ni musak kenata. Datang dia, gak dulu. Dia cari kamu dulu. Moloduk songoni ngaperlui dirinso marhite sampo na angur. Tetapi jikalau ada orang kita saat miskin, aledang rodo pehita di tongan nang maju amang so na hurak tabur mulu soro amangi unang liaro hatar tuk pipogusi gai coido mengalionakan inspirasi. Ketika hidup kita berarti bagi orang lain, bermakna bagi orang lain, di sido dia udah bungu luang tang nala gudak kepekku tang nala na gudak si baidok bukan. Ketika hidup saya berarti bagi orang lain. Atong songon hala Israel mahita na seterus nasida marsigatung tu aik ditiki pardalanan nasida lahon naing menuju tu Kanaan. Songoni mahita nuaing kamanginang marsigatung mahita tutu hatta Yesus nagabe sumber nagabe haroroan ningulu nasikop nuaing nang sugut pe. Amen. Ido marsigatung mahita terus. Molo se marsigatung terus tutu hatta di si mahita rupane gabe moledo tahe na mauas ahado bahasa tu si di hata Batak. Ahado tu bahasa ni molonung nga malum uas tahun ahado di hata Batak. Sebuk mau lihat ya mak. Ala Batak do behamu. Bagus. Sebuk.
Molo sangat didok sebu di bagasan nama nunga adong sikop suk-suk sempurna di dalam Yesus. Hari ini kita diberi sukacita letare marlas ni roha mamu di bagasanau. Allah holan di bagasanau do. Allah holan dia do adong nasa hanguluan. Songo baru Samaria nakingani. Unang lo jaho lului ma dia do hanguluan nasa liling-liling naninna. Amin martang yang mahita. Mau lihat jala pujian marohanami di huali Tuhan. Maria iya jala marolopolo puto dinami macalo hatam di bagasan sadarion. Di patuduh koro tutuduh kami asa manotok kami marsigat tuktuho mangalului aka dia nahuari kotok kami di ngulu nami. Rekod do di kami hanguluan fisiologis, rasa aman, cinta kasih, penghargaan, ekspresi diri, rekod di hamil itu anak kebutuhan-kebutuhan ini. Jala itu las nerohanami, nunga dilehokoi di hami, ganuk, mamuka, dungadoh kami di Portibio. Alih Tuhan di bata, sahat tutangamu ma, saluhut na dia pihak kenahu parsita hami. Holan mardonga tokoro hamil Tuhan, boy, martupa, saluhut nai, ditongan ingonu nami. Alih Tuhan di minggu sadarion, wala cok kami do tutu, di acara perpisahan tu naposom inanami Bible Pro epa Susilawati boru nenggolan neng borhat manasida le Tuhan makobasi hurian baru di HKBP Resort Bantrem Dumai. Ali Tuhan debata saya ho nama masu-masu sudia kapakobasiun nasida di hurian. Saya lehon gugu, saya lehon lasdiroha borhat tuinganan baru rabdot keluarga. Asanang dingaran baru piale Tuhan barparbu nasida songon dia kapakobasion nasida hurang lobi tolu tahun di tonga-tonga ni huriau di resort bonangin daun. Mau lihat yang mari huali Tuhan lasrohan nami nang di arisa darion di nang bututu launching tahun transformasi HKBP mari tihiti amang padita resort nami saya pasu-pasu maka pakobasioni tu joloan ni arion manupak nai tu salhut ruas ni huriam di halacon rohanami du tutu marite huriaon diaka rapot huria naung dengan mardalan jalali Tuhan sahak matutuaka pembukaan ni kebaktian songoni diaka kegiatan-kegiatan namangihut di tonga-tonga di huriaon sai homali Tuhan nama masu-masui na manupahi saluhut na dia ke kegiatan-kegiatan basar dia ke seksi paropuan saya manupak mahwale Tuhan dalam nami doi warhiti huriaon laho mangalulu ya kena rekodi akadana sihu pakion ni seksi paropuan di huriaon ale Tuhan di bata manami di sudema tutuaka hasil-hasil ni rapot huria di tahun 2025 on marite huriam di HKBP Bonangin Daun sai homale Tuhan manupahi saluhutna sanggiat gabe tarida mak ka panupahyomu marhitiak kapakubasyon itu juluan nyari pasu manak sudiaka naposom namakubasi di HKBP Bonangin Daun ini uluhunnya manami pad ditaresot nami sonang nasida le Tuhan lahu pataridahon ngulu pakubasioni songoni manua yang tutual itu tumbacai godang akamanami nanami dongan nami namar sahid nuai ngali Tuhan setonga-tonga ni huriaon sai ho mana manupahi ali Tuhan amanami si mangucung opusonang amat si majutak uburus tumorang sumeang amanami hasitanggang inang kaburu si hobing pungkai rosduli amanami PJ Purba inang borus tumorang ina nami nyonya esasi naganung erburu sida butar yang aku ni huriam dapit tu tapea songoni nang ali Tuhan ina nami hasilaban haburu situ hotang ina nami ya manulang iburu si hobing ina nami penai baho erburu situ morang ina nami nyonya tabunan erburu jaguguk amang pesena bela haburu nanggola songoni ina nami nyonya esasi hande emburu pajaita ale Tuhan de bata apeho matangamu naho mamasu-masu manupahi dia ka proses pangobation nasida perawatan nasida sangkia malum
jala sumuang pakilalan nasida paso-paso maama ina ro di salhu takada danak sekolah minggu remaja pra remaja napo sabulung ama lansia ina di tengah-tengah di huriang sisa ada roha sisa ada pakubasion mana sida le Tuhan laho makubasi huriang mar sangat magwar mulai Tuhan mari jahite parsauran nami jalalo rohami mana sau dihami dia kaulau nami namangihut sai ho mali Tuhan nama masuk-masuk jalo matang yang nami mari Yesus Kristus Tuhan nami amin.